The IPFT received a significant organizational boost today as 80 voters from 27 families officially joined the IPFT party in the 26 Ashrambari constituency. The new members, who defected from various rival political parties, were welcomed during a special induction ceremony. The joining program was led by senior party leadership, signaling the IPFT's intent to reclaim its stronghold in the tribal belts. The new members were formally inducted by Sopon Debbarma, General Secretary of IPFT, Buddha Debbarma, IPFT Office Secretary, Bhavesh Debbarma, Assistant General Secretary, Pradip Debbarma, Chairman of the Tulasikar Block Advisory Committee. Norokno tini 14 tarik February 2026 Champaorni Site City Community Hall o kaisa IPFT ni joining panda. O joining panda o kwbangma political party ni yakarwi 27 family ni 80 voter IPFT ni demand, IPFT ni movement, bini samung tangmano hamjagwi, bini movement no teibo phan rinani hwnwi chini dolo join khlai paikha. Jara join khlainai borokno chwng hambai, paiphlaiya hambai. IPFT ni Central Committee ni wngwi ang General Secretary, tei chini oro Khowai Salka Division IPFT ni wngwi bo ang borokno kha bai lamsogo chini dolo yachaksogo. Sir, kaisa swngmung, IPFT rok election gana simingno Tipraland muitu manjak hwnwi je kok kamani sir. Aboni tini nini phirokmung bo bahai khe tongnai? Bo kunu jogajog kwrwi dabi dawa bai, aboni bagwi bo khwnaya. Bo khwnaya de Delhi o chirakhogwi tongnai IPFT simino tongo. Dono jera apni sanani bagwi ang sao, Tripura rajyoni kuno ancholik dol na jatiyo dol, tabuk jora Tipraland no sannai Delhi o kebo jodi memorandum rikhai, ekmatro IPFT dol simino tongo, kagoj potro chethroi naidi dabi dawa. Home Minister ni aro tai onyo dol ni mada manno, sudu IPFT ni simi burung re burung mannai. IPFT simino Delhi o thangwi Jantar Mantar o Tipraland ni bagwi chirakhogo hwnkhe nwng tai borok tai sabono le dabi san tongmani nukha ba? IPFT ni abo sudu bauta janjani dolno ai torsari phunuknani mostangiri kok simi se abo tai kichu ya. Reported by Biplab from Khowai, Chini Khorang.